Apa tikupasirani chifukwa chenicheni chomwe chinazisa chipwirikiti ku Makanjira Mangochi pa 22 December 2024. Malingana ndi malipoti omwe akutipeza zikuonesa kuti mkanganowu unabuka kamba ka imfa ya munthu wina yemwe waphedwa powomberedwa usiku wa pa 21 December 2024. Malingana ndi mneneri wa polisi ku Mangochi Amina Tepani Daudi anati ndizoona kuti munthu wina anawomberedwa pamimba usiku wa pakati pa 21 December. Malingana ndi Daudi akuti mkanganowu unadza ndipo unabuka pakati pa anthu omwe anali pamalo ena omwera mowa ndi apolisi. Daudi ati apolisi ovala uniform ndi ena amuzi anapita kukasakisa malo omwera mowa cham'ma 11 koloko usiku, zomwe zinakwisa anthu omwe anali akusangalala pamalowa ndipo sizinatheke kuti malowa atsekedwe. Apa ndipo pomwe apolisi ananyamuka nkumabwerera, koma anthu anayamba kutsatira apolisi wa nkumawagenda ndi miyala, ndipo analunjika wapolisi mmodzi yemwe anali ndi mfuti, ndipo pa mkanganowu ndipo pomwe munthu mmodziyo anawomberedwa. Wapolisi wina yemwe anavulazidwa mutu ndi womberedwayo onse anatengeredwa ku chipatala komwe zinasimikizika kuti munthuyo wamwalira. Ndipo malingana ndi Daudi akuti izi ndi zomwe zinazesa chipwirikiti pomwe mwazina anthu am'muzi awononga nyumba za polisi, ndipo ena mwa polisi wa ali chibisalire. Ndipo apa tikupasirani makanema omwe akuonesa zina mwa zomwe zikuchitika ku Mangochi ku Makanjira. Nkuona Mr. Ntitupazo pazali za FM katundu kupya ando mafetereza kugawana katundu kugawana panopo sizili bwino kunoko nditundu pafupi pamene pakumangidwa waterport pali munthu amene ambapanga rendi wa polisi ya pa waterport ndi pamenepo nditu panopo anthu akukamukira chauko ku Texina kumene kumakhala mzimayi wina wake wa polisi. Nditu anthu akunena kuti ngati apolisi yakuno sakwachosa ndiye kuti china chilichonse ndiye muziona nditu anthu amene kuthamanga tenga katundu nditu anthu wa polisi kugawana. Ruhuzadi. Ruwa mako. Eh.